ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ: "ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯀꯥꯔꯄꯦꯠ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯂꯪꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ"꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯗ, ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨꯅ ꯇꯥꯐꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯊꯐꯝ ꯊꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯥꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯅꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯥꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ: "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ?" ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ: "ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯀꯥꯔꯄꯦꯠ ꯄꯥꯝꯃꯤ"꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏ: "ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯎ"꯫ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯄꯦꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯔꯄꯦꯠꯇꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ, ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯃꯗꯨꯃꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯀꯥꯔꯄꯦꯠ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯂꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ: "ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯎꯍꯟꯖꯗꯣꯏꯅꯣ"? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯎ ꯁꯦꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯒꯤ ꯔꯨꯃꯥꯜ ꯑꯊꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯔꯄꯦꯠꯇꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ: "ꯑꯄꯪꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯧꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯂꯪꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩ, ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯛꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ: "ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ"꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯪꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ: "ꯃꯁꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯃꯤ"꯫
Hangoi Borabi duna khumi. Oh, masak khwaidagi phajabi nupi. Madu hojikmak aigi khutadi leite. Adubu nang karimta wagano. Aina soidana makpigani. Madu hairaga nupaduda hangampal machugi kobi salogom manung hoba amakak piraklammi. Maduda apang maduna tapna hangjay. Aidi masi kari togodoriba. Hangoi Borabi aduna amu haira e. Hangoi ama madugi manungda hapsilo. Apang manupaduna tapna hangoi amakak pharaga hapsille. Hangoi du salogom dugi manungda phamkre. Adudagidi phajakraba nupi amagi saktamda onthora e. Aduga salogom adusu lamsang chaknanaba sagol gari amakak onthora e. Aduga aduwaida leramba uchi tarukhak sagol onthoraki. Apang manupaduna nupi dubu nungsina chupiraga sagol gari du thauraga puna lakminarami. Nupi edu ningthogi manakta puraklammi. Mayamba anidudi ikon kona lai. Mayamba anidudi thoina wadana ihan hana thengnaba laumi nupi anikak puraga laklammi. Ningthoduna madu uba matamda asumna harai. Hayeng aina leitraba matungda aigi ichanupa tonbasina aigi ihut silaga leibaksigi ningtho oiragani. Adubu mayamba aniduna mapagi wafamdu yaninglamde. Maramaduna asumna amukka aroibo ina harai. Ipa ibungo achauba kasigi mayayda yaliba khudop asibu chongkhatlaga lawba ngamba nupiduna angamba saklaga leibaksigi mapu oihanbiyo. Mayamba aniduna asumna khalame madudi laumi nupidudi yamna kanbanina irai laina chonglaga lawba ngamgani. Wafamdu ahal oiraba ningthongna yabiramme. Laumi nupi anidu chongkhatlaga khudoptu lawnanaba hotnarami. Adubu chongbadi ngamlamde. Chongkhatnaba hotnaba matamda wangna chongkhatlaga tarakpa matamda makhong teklammi. Adudagidi apangba nupaduna purakpa nupi aduna yamna phajana sajigumna chongduna khudop adu lawrammi. Masigi matungda apangba nupa aduna lob adugi mapu oiraga leibaktu nunga yaifana panki. Hauzik amuk taminarasi Manipuri Phungawari Mantra Ahum. Sahi chamaromgi mamanggi warini. Imphal mayolda mayamna Mahabali hairaga khangnaba umang asida Gobind kauba lainingba ahal amakak lerami. Mahaki sebok Miku kauba nupamacha amakak lerami. Sebok si mahaki ojana ningthina tambibadagi laining lisat ki maramda ningthina khanglami. Nong madi sebok sina nong ching thangdaba nungthil amada mahaki guru gi laining pham khangpok manungdagi mapalomda yengthoklaklaga mathangta haijarami. Ngasi haiba numisi haibok chingda chatlaga thaibong hekningkhreda. Adudagi lai tawgadaba thabak thoram pumba loinamak loisilaga mahaki guru Gobind gi maphamda changduna haijarami. Guru ngasidi ai haibok chingda chatlaga thaibong khajikta hekcharugi yabigadra. Guru na khumi chatkinu hingsabina nahakpu chenkini. Adubu mikuna hanjin chacharugi haina yabiyu haina haijarami. Mamaida guru na khumlai. Pare nangna pamlabadi chatlo. Aduga nangna chatkiba matamda chejet ahumsi pukho. Chejet sing asi khudong thiba thoktanaba mantra iba che ngaktani. Nangonda khudong thiba thoklaba kanda che aduda mateng pangbiyu hayo. Guru gi thawjal gi wahai singdu taba matamda miku adukki matik haraujarami. Yamna thuna mahakna pamliba mafam aduda khongsanba horaklami. Haibok sing asi chabada yamna hauba uhai thaibong haubada maming chatlibani. Mahakna nungthil chupaduma haibok singgi akoibadu mathanta sinba thungna koirami. Matamsu asum haukibana numisu tasilakle. Singdugi phibam amadi uhai singdubu uraga mikuna matomta khangai haidoki. Thaibong singsidi kayada saukraba manamna kayada nungsikraba. Aidi thaibong ahumdagi hena puba sungumloi. Matamduda khonjel amakak tarai. Nupa macha naha kadai waidagino. Khonjel du taba matamda miku gi pukning khonjel duda chingsilami. Mikuna ingangakna lairinge matamaduda khonjel duna amuk makha taraklami. Lau aigi tung ilao.
हंदक मुक्ति मिकु तसेंगना खंगले थोरकलिबा खोंजेलदु हनुबी अमगिनी हनुबी अदुना यामना चिंगलेमना चाना चिन्नना खंगनबगी मओंगदा मिकुदा येंगलगा हारकलम्मे शानुपा अइने लरिबा चिंगी चिंसांग अमसुंग मसिगी थेल असिदा अचौबा थैबोंग मखल मखल पाले थैबोंग मरु अदुसु फुटपीगे हैनौ लफोय चुजाकना सिंगबसु यामना पाले नंगना हेकनिंगबा मखै हेकलगा पुजखो मिकुना खुमी इबोक मदुदी यामना फबा वानी मतुंगदा हनुबी अदुना नुपा मचादु महाकी इमुंगदा पुसिल्लगा पिजा बिथक तोरम्मी अदुगा हनुबी अदुना हारकलम्मी नुपा मचा नंग हौजिक तुमनिंगलमलगनी ngasi ahing simadi yum asida lekthokro haying nongalaga yumda haloko asumna makhoi ani wari sanaringi matam asida nong puba amuba lechil amakhak pareklammi itha thajaruduna mafam adusu asum ingsilaklammi aduna miku mafam aduda ingnaga ingbane ahing leklage haina khalle miku ingmanbana phajib subsillaga tumthakre adubu michik mirakhol tadraba matam ahingi matamda miku mitkap khangthok thorakki aduga mapalomda haifet yengthoklammi amoksu kiduna phamungda tasillaga adumak lerami nongsu lepaleita adumak tari nongduna mangonda karigum amakhak chiron tobugum tarammi maroldi asini yengune hanubisi hingsabi maline miku phajub manungda tasillaga akiba khangli aduga khalli hanubi asibu hojik phawba kari toribasano aidi onthokna kikreda lairiba imungi kaadu kharadi adumak chawi aduga imung aduda achauba khangjaw amakhak ising thalap tawna yauraga su leiri luraba ising aduda hanubi aduna masana masagi mamibu yengjerami aduga mathanta sonjerami ai si kayada phajakraba aigi kokki isi sina kayada sangna haukraba aigi thoraba sangtak toraba huya sina kayada ningthijaraba wahai singdu mikuna taba matamda angakpa amadi akiba phaurammi adubu mikuna phajab marumdagi hanubi aduda lona yengba matamdadi ahaldu icham chamna adumak urammi adubu hanubi adunadi isingda tariba mami aduda masagi asengba saktamdu mayak sengna ujarami mitup kharagi matungda mikuna khanjarami masigi hanubi si phattabi lai orambatai soidana mahangna ibu halaga chakhrani nong hek anbaga ai chenkhage asi khallaga ahingduma tumba yada adumak lele nongalaba kanda mikuna hanubi aduda haijarami ibok ehak haksang singdukninge irujaninge hanubina matamduda khomlaklammi ngai khono pamacha hojik yamna ngalli yamna ingliko nangi lepham aduda adumak leikho mikuna khomi ibok pangkui kuiroye ngahak tane icham chamna irujabane Mikugi anam kanba matoduda hanubidu yamna chauninglammi aduna mathanta sonjai masigi angangsina aingonda kayada wahalibano aduga amok haraklammi phare chatluro adubu nahak mafam sidagi chatkibadi yadriko aduna nangi khwangda thaurisi punba tare wafam si hairaga hanubi aduna mikugi khwangda thauri asangba amakak kisillammi aduga thauri dugi machil amana mahakna pairami matamaduda nupa machadu maning thong hangduklaga thorakle aduga thongdu amuk ngasilamlaga mafam aduwaida mamang matamda guru na pirakheba mantragi chejet ahum dugi manungda ama pothoroklaga thadarammi aduga chejet tuda asumna hairamme he mantragi chejet hanubi hingsabi asina aibu koruklabadi khumbiyuko masi hairamlaga kiriba kisidu thokle aduga thuna yangna chenkhirami ngayhak leiragadi thauri machil ama pairaga lehuriba imungda lehuriba hanubi hingsabiduna hairaklammi nupa macha loidribara nahakpu matamduda mantragi chejet aduna loidri ngayhakta ngaibi ko haina khumlammi ngayhak amuk leiraga hanubiduna loirabra haina hangi adubu chejet aduna hanagi matogum loidri ngayhak ngaikho haina adumak pakhum pirammi loimandrabaduda hanubidu sauraduna thongdu kawkhairaga thoraklammi matamduda miku leramdabudu uba matamda aduki matak shaurammi aduga harai iya karishu leitabana pamacha amana aibu namthak toramlaba hanubi aduna magi mantragi shakti sijinaraga thuna yangna miku gi maikai tamna tanaraklammi
ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯀꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯆꯦꯖꯦꯠꯇꯨ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯆꯦꯖꯦꯠꯇꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯆꯦ ꯃꯆꯦꯠ, ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯆꯦ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯄꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯗꯨ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯃꯍꯥꯕꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯃꯣꯡꯕ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯀꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯆꯦ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯔꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯜꯂꯣ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯆꯦꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯏꯆꯦꯜꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯀꯨꯗꯨ ꯃꯣꯡꯕ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯚ, ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯚ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯨꯔꯣ ꯊꯨꯔꯣ, ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯎ, ꯎꯄꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯣ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯨꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯨꯔꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯇꯜ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯩꯕꯣꯛ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯔꯥ? ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅ? ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯜ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯜꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯗꯧꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯜ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯇꯤꯟ ꯑꯣꯔꯣꯔꯣ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯟꯕꯗ ꯋꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯇꯟꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯅꯝ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯅꯝꯂꯒ ꯐꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯟ ꯀꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯣꯠꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯇꯤꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯂꯨ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯦꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯕ ꯇꯜꯁꯤ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯃꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯪꯒꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯠꯆꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯪꯒꯜ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯅ ꯎꯄꯨꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨꯃꯨꯛ ꯄꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯔꯕ ꯇꯜ ꯍꯧꯕꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯑꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯧ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯥꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨ ꯎꯄꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯩꯕꯣꯛ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫